Иджы хъунухэр псори жытӏа, ауэ хъунухэм мыхъуни къащыхэкӏ щыӏэ. А хъунухэм мыхъун къащыхэкӏ щыӏэ, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, сэкъат гуэр иӏэу, зыгуэр и лажьэу, мис ауэдэу букӏ хъуну. Абы теухуауэ еупщӏат, алейхи сэлату уэсселам, сыт дукӏ хъуну щыжаӏэм, е дызыхуэсакъын хуейр сыт жаӏэу щеупщӏым, мис мыхьэм мыхьэм фахуэсакъ жерикӏи, нэхъ узыхуэсакъын хуейхэр къажриӏа. Плӏы, плӏы къыхигъэща бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏэпэмкӏэ, и ӏэпэмкӏэ къигъэлъагъуэрэ. Зыр зи нэм лажьэ иӏэра? Къызэрыхэщыр нэ закъуэ, и нэр иуауэ е и нэр къикӏауэ, и нэр мыхъужу зы лъэныкъуэр, мис ауэдэу щытыр, жерикӏи ар къыхегъэщ. Наӏуэу нахуэу и нэм зыгуэр зэрилажьэр плъагъуу жи зы нэм. Етӏуанэу къыхигъэщыр егъэлеяуэ гъур уэду щыт ӏэщыр. Егъэлеяуэ гъуру уэду щытыр, ари хъунукъым жери къыхигъэщ. Адэкӏэ къыхигъэщыр щӏакъуэ, ещӏэкъуауэ. Пэж дыдэу зы, яни, ар узу зэриӏэрщ. Къыхэщу, модрей ӏэщхэм къакӏэрыхуу щызекӏуэкӏэ. Мис ауэдэу щытыр, жери, ари къыхегъэщ, еплӏанэу къыхигъэщыр сымаджэра. Сымаджэу и узыр занщӏэу дэплъагъуу, и ужьыр занщӏэу, и узыр занщӏэу плъагъуу щыт ӏэщ лӏэужьыгъуэ, жери. Мис ара и лъабжьэр мыбы теухуауэ. Къэкӏуа лъабжьэ хуэхъужымрэ, мис абы ещхьу нэгъуэщӏ гуэр щыӏэу щытым, мыбдей къыхэщам ещхьу нэгъуэщӏ гуэр лажьэ гуэр ӏэщым иӏэу щытмэ, е абы нэхъ нэхъыбэж и лажьэу щытмэ, мыхъуну ара? Ауэ абы нэмысу щытмэ, ягъэ мыкӏынура? Кӏуэ, нэхъыфӏыр дауикӏи лажьэ зыри имыӏэнура? Мыбдежым де зи нэ, зи нэ закъуэм зыгуэр и лажьэ жыхуиӏэр, ар щымыхъунукӏэ, зи нитӏым зыгуэр и лажьэр мыхъухэнура, е зи нэ къэмыплъэхэр мыхъунура? Гъур жыхуиӏэри, а уэд, уэд дыдэу зи къупщхьэм куцӏ имылъ жыхуиӏэу къыхощ. А уэдым-тӏэ ауэдэу щыт щыӏэ и къупщхьэр. Мыдрей ещӏэкъуауэ жыхуиӏэр щимыдэкӏэ земыкӏуэфу щысыр, ар хъухэну, ара? Е и зы лъакъуэ пымытыжу щытыр, ари хъуну. Сымаджэ жыхуиӏэри е уеплъмэ, е и фэкӏэ нэгъуэщӏкӏэ зыгуэр тетщ зэщэрэ. Е И зыщӏыкӏэкӏэ къыбощӏэ зэрысымаджэр. Мис ара наӏуэу, нахуэу сымаджэ жыхуиӏэр. Зори, мис ахэр лъабжьэ, абы ещхьу щыӏэрикӏи, абы нэ нэхъ ӏеижу щыӏэрикӏи, ахэри мыхъуну ара. Ауэ абы нэмысу Тӏэкӏу мащӏэу ещӏэкъуауэу, тӏэкӏу мащӏэу сымаджэу, е и нэм уеплъамэ зырикӏи и лажьэу умылъагъуу, ауэ и пэжыпӏэкӏэ зыгуэр и лажьэу. Мис ахэр ягъэ кӏыну. Е делэмелу щытмэ, жаӏэ. Ари къыхощ. Щыӏэщ делэмелэ. Хьэмэрэ щыӏэ ауэдэ? Аль-Касани жерикӏэ а щӏэныгъэлӏышхуэм ӏэщым дейкӏэ делэмелэу щытыныр ар сэкъатхэм ящыщщым. Делэмелэу щыт мыхъунур къэдыращ. Аращи, ӏэщым теухуауэ ар сэкъаткъым сытым икӏи.